Já, Saga Garðarsdóttir, fagkona í gríni, er hingað komin. Þetta er svolítið skrautleg samantekt sem við vorum að horfa á, en það skín í gegn alltaf þessi viðleitni til þess að fá fólk til að hlæja og kýtla þess hlátur strengina. Finnst þér þetta ómikil rembingur eða megum við bara vera stolt af þessu, svona heilt yfir? Við getum ekki verið stolt af kallakaffi, held ég, eða þú veist. Ég kannski mjög vant að spyrja mig að þessum. Ég finnst svona grín eiginlega bara ótrúlega leðilegt, sko. En grín er held ég alltaf ótrúlega mikil rembingur, eða þú veist, einhver rembingur. Það kannski ekki hjá því komist. Nú horfir þú ekki að sjónvarp, en ef þú ættir sjónvarp, myndirðu horfa á eitthvað af þessu gamla stúsi? Ég veit ekki, kannski meira bara eitthvað svona til þess að eitthvað neginn votta fortíðinni virðingu. En mér fannst þetta ekkert virka mjög spennandi, sko. En það er alveg til góði sitcom-þættir, kannski í útlöndum. Kannski í útlöndum. En þú settir sjálf upp sýningu sem fjallarkinn liggja í grínu. Að hverju má gera grín og hvað bannað? Ertu einhvers vísari? Ertu komin að niðurstöðu í því máli? Nei, svo sem ekki, sko. Við erum náttúrulega orðin miklu betra fólk, heldur en við vorum þegar við vorum að gera heilsubælið og eitthvað svona. Þú veit, við erum að fara að bera miklu meiri virðingu fyrir minnihlutahópum og orðin aðeins svona varkárari. En ég held að fólk sé samt alltaf bara tilbúið til að vera mjög hneykslað. Þú veist, bara sama hvað.